Almanya'nın 25 yıllık en güçlü Türk finans kuruluşlarından Interna, yatırımcıları emlak, kredi ve sigorta konularında bilgilendirmeye devam ediyor. Aufgaben der internen Mitarbeiter. Hani ben firma Interna'da çalışıyorum dedim ya. İşte firma Interna'da çalışan kişilerin görevleri hazırlanınca Gesellschaft unabhängige Fachberatung in folgenden Bereich. A veya B şirketine bağımlı olmadan, A veya B şirketinin kavalını çalmadan. Yani derse başlarken neutral, nötr dediğimiz sıfır noktasından başlarsak eğer, sizin için de, benim için de kolay olur. Aslında anlatageldiğimiz hep aynı şey. 25 senelik bir şey. Ali Turan yönetimindeki Interna'nın Geslingen'deki Akfinans şubesini deneyimli bir isim olan Ahmet Kan yönetiyor. Finans sektöründe, emlak kredilerinde, sigortalarda ve devlet teşvikleri hakkında vatandaşlarımıza en iyi uygun şartlarda, en iyi şekilde analizlerini yaparaktan hizmet vermeye çalışıyoruz. Çünkü finans konusu çok önemli ve neticede insanların geleceği olduğu için tabi burada uzman insan gerekiyor. Ve biz de tabi eğitimimizi aldığımız için kendi kadromuzda en iyi şekilde insanlara hizmeti götürmeye çalışıyoruz ve vermeye çalışıyoruz. Burada gelecekte tabii ki en ufak bir hata yapılırsa, yanlış yapılırsa insanları hem ailelerini hem çocuklarını etkiliyor. Onun için burada dikkat etmek lazım. Çünkü en büyük zararımız finans konusunda oluyor. Ahmet Kan yatırım yapmak isteyenlere önemli tavsiyelerde bulundu. Gelecekte insanlarımız belli bir yaşa geldiğinde eğer yatırımlarını düzenli yapmadıysa, planlı yapmadıysa o zaman çok büyük sorunlar olacak. Birincisi emeklilik konusunda dar gelirli insanlar emeklisine yani eğer yatırım yapmadıysa emekli konusunda yeterli olmayacak. Zaten bunun garantisi yok. Onun için özel emeklilik var. Bu özel emeklilik liste diyerekten geçiyor Almanya'da. Bu konuda iyi bir yatırım projesi çizilip onun için iyi bilgi almak lazım. Bu konuda da bizden geniş bilgi alabilirler ve bu konuda devlet de çok büyük bir teşvik veriyor. Bundan faydalanabilirler. Almanya'da herkesin bir kendine ait bir evinin olmasını tavsiye ediyor. En azından alabilmesi, kira öder gibi ev almasını hazırlamaya çalışıyoruz ve o şekilde geniş projelerimiz var. Geslingen'deki Interna Akfinans yöneticisi Ahmet Kan, müşterilerini mağdur olmamaları için mutlaka bir uzmana danışmaları gerektiği konusunda uyardı. Birincisi vatandaşlarımızın genellikle bilgi almadan hiçbir işlem yapmaması, hatta analizlerini düzenli yapmaları ve gelecekte yani nelerini planladıklarını, ne şekilde yatırım yapmak istediklerini iyi bir yani uzman bir elemanla daha doğrusu görüşülmesi gerekiyor. Yani görüşülmeden herhangi bir iş yapılırsa bu sigorta konusunda olabilir. Yani sigortalar hakkında bilgi almak lazım. Bilgi almadan hiçbir sigorta yapmamak gerekiyor. İkincisi privat özel tüketici kredisi yani privat kredi dediğimiz krediyi kesinlikle bilgi almadan, bakmadan, yani bir analiz yapmadan, birkaç yerden angebot dediğimiz gibi yani almadan yapmamaları gerekiyor. Üçüncüsü de emlak konusunda kesinlikle danışmadan, hatta uzman kişilerle görüşülmeden, birkaç tane emlağa bakmadan, etmeden kesinlikle almamalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü gelecekte çok büyük zararlar oluyor ve o zarar hüsrana uğruyor sonuçta. Ve insanlarımız bu konuda gerçekten mağdur oluyor ve bu mağduriyette hepimizi etkiliyor. Ve sonuçta uzmanlığımızda bir işe yaramayabiliyor neticede. Çünkü danışılmadığı için. Sonuçta bize geliyor, danışıyorlar ve neticede tabii ki geç kalınmış oluyor. Bu konuda bir de yani en azından gerçekten bazı bilgileri insan bilgi alarak en azından bir iş yapması gerekiyor. Yani duymakla değil, görmekle ve yaşamakla ve içi bilmekle yani bir şeyler yapılması lazım. Yoksa inanın çok büyük zararımız olabilir. Bu da hepimize yazık olur, iyi olmaz.